Yn bennaf, fi wedi cael ei heiro fel rhywun sydd jyst i wneud yr ochr sain o popeth a fi, sef taflunio ar y set. So, rhan y swydd fi yw edrych ar pob fenyw a edrych ar y specifications i wneud siŵr bod projector yn mynd i ffito a bod y lenses iawn dan i'r projectors. Achos pob theatr yn wahanol ar rhan siŵr yn set o beth o lan o fan y lle ystan o. A hefyd fel teithio rhywun sain, so bach yn neud bach o dylunio sain fyd y sioe yma a just rhoi'r speakers yn llefydd specific ar y set i trio creu effaith bod y sain yn dod mas o'r llwyfan yn lle bod doi speaker ti'n cornel neu whatever yn pwynt y mewn. So pan chi'n mynd mewn i theatres, byddai'n set y PA lan a byddai'n neud cyclister fi wedyn i tiwno i wneud siŵr yn swno'n iawn a trial hala fe swno'r un peth yn pob theatr, pob fath o room a textures wahanol i lle effeithio sain. So, na fydd y prif nôl i trio gael popeth i swno'r un peth yn bob man.